silipan yo. Shopping at lima, tatlo. Sino, sir? Yung available na large. Ay, mushroom. Ikuha kami. Dalawa yan. May dinner siya. Kuha ka, dali. Ha? Punasan eh. Punasan. Next week na lang po. Opo. Arroz caldo tsaka Maggi. Hindi. Wala siyang tauge, kaya Salamat.